di kamar tengah rumah saya itu ada suara seperti orang jalan kaki. Jadi serak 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 seperti suara sendal, orang jalan kaki pakai sendal tapi diseret. Sekali saya mau sampai ke kursi ruang tamu, suara itu muncul lagi. Itu suaranya ada, tapi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Misteri, kembali lagi di channel Ruang Misteri. Channel ini menyuguhkan sebuah cerita-cerita mistis ya, yang pastinya diambil dari kisah nyata, dari pengalaman kita maupun pengalaman teman yang pernah menceritakan kejadian-kejadian mistisnya. Maka saya ingin membagikan cerita ini kepada kalian semua. Oke, dan jika kalian punya cerita mistis ataupun pengalaman-pengalaman horor ya, kalian bisa kirimkan cerita kalian melalui email yang ada di kolom deskripsi video. Oke, dan di kesempatan kali ini saya akan menceritakan sebuah pengalaman mistis saya yang dulu pernah saya alami ketika pulang dari Kalimantan. Jadi ceritanya gini ya, untuk sebelum mulai ke inti ceritanya, saya ceritakan dulu awal mulanya. Dulu saya kan imigrasi, keluarga saya tepatnya imigrasi ke Kalimantan. Setelah beberapa tahun hidup di Kalimantan, akhirnya kita pulang ke Jawa Timur. Dan di situ kan saking lamanya kita merantau di Kalimantan, rumah yang di Jawa Timur ini sudah kosong beberapa tahun ya, kemungkinan ada 4 ataupun 5 tahun sudah kosong, tidak berpenghuni. Jadi listrik dari PLN pun sudah diputus ya dulu, karena tidak ada pemakaian listrik ataupun tidak ada pembayaran dulu, karena tidak dinyalakan ya, memang rumah ini sudah kosong. Jadi pengalaman saya itu ketika saya pulang ke Jawa Timur dan pulang ke rumah saya ini yang saya tempati sekarang, banyak sekali cerita-cerita ataupun pengalaman-pengalaman mistis yang pernah saya alami di rumah ini ya. Tepatnya dulu waktu kemungkinan masih tahun 2003 ya, 2003-2004 kalau nggak salah, sekitaran tahun itu. Dan di situ rumah, karena saya tinggal di desa, jadi rumah itu masih sangat jarang ya, jadi antar tetangga itu masih sangat jarang. Jadi awal mula kita pulang dari Kalimantan, kita naik perahu, naik kapal laut itu ya. Jadi perjalanan sampai dari Kalimantan sampai ke Jawa itu kisaran 2 hari ya, 1 hari 1 malam. Terus perjalanan dari pelabuhan yang di Surabaya ke Jawa Timur, tepatnya di desa saya ini, kurang lebih 4-5 jam kalau pakai kendaraan umum seperti travel ataupun bus ya. Jadi kita menempuh perjalanan yang sudah beberapa jauhnya itu, kondisi badan sudah mulai capek ya, memang capek, pusing, karena sangat jauh perjalanan dari Kalimantan terus langsung ke Jawa Timur ini. Nah, di hari pertama kita sampai di rumah ini, keluarga kan masih lengkap ya, belum ada yang keluar maksud saya. Dan jadi keadaan di hari pertama ini di rumah masih biasa-biasa saja, tapi dalam kondisi keadaan lampu itu belum menyala ya, jadi listrik dari PLN itu belum disambung lagi. Jadinya kita hanya menggunakan
lentera seperti zaman dulu, apa itu, lentera malam yang ada corongnya itu, menggunakan api dan minyak tanah ya. Kejadian pertama, hari pertama maksud saya, masih belum terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan, jadi masih damai-damai saja. Kemudian di hari kedua mulailah kita ramai kedatangan saudara-saudara ya kan, yang ada di Jawa Timur. Jadi kita kedatangan saudara, ngumpul dan disitulah bermula awal cerita-cerita yang belum pernah kami dengar sebelumnya. Jadi saudara main ke sini dan menceritakan kalau di rumahmu ini dulu kosong dan pernah terjadi kejadian-kejadian seperti ini. Begitu, dan dari saat itu saya terus kepikiran apa yang dibicarakan oleh saudara-saudara saya ini sebelumnya. Jadi yang semula belum tahu menahu tentang hal-hal seperti itu, kemudian mendengar sebuah cerita dari saudara, dari teman maupun kerabat-kerabat lainnya, itu pertama sekali saya mendengar tuh saya tidak percaya dengan hal seperti itu. Tapi di suatu malam, mungkin di hari keempat ataupun kelima, sudah jarang saudara datang ke rumah ya untuk menanyakan kabar lah, sudah sepi pengunjung, sudah sepi tamu seperti itu. Jadi giliran lah ayah sama ibu saya yang keluar dari rumah ke rumah saudara-saudara yang lainnya yang lumayan jauh dari rumah, dan di situ saya tinggal sendiri di rumah dalam keadaan lampu belum nyala. Jadi hanya ditemani satu buah lentera di ruang tamu dan satu buah lagi di kamar. Di kamar itu kalau nggak salah saya menyalakan lilin. Nah, di situ setelah papa sama ibu saya itu keluar ke rumah saudara, saya kan nggak ikut. Saya di rumah sendiri sampai pukul 9 malam itu orang tua saya belum pulang, dan di situ saya sendiri. Kemudian saya berpikir, entah kenapa saya memikirkan cerita-cerita yang pernah saudara saya ini ceritakan di rumah saya. Jadi otomatis bulu kuduk itu langsung merinding tanpa melihat sesuatu ya, hanya memikirkannya saja. Dan nggak lama kemudian itu ada suara, bro. Ada suara seperti orang jalan kaki ya, tepatnya di kamar tengah rumah saya. Jadi serak serak serak, seperti suara sendal, orang jalan kaki pakai sendal tapi diseret, enggak diangkat jelek-jelek seperti itu, enggak diseret, serak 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 seperti itu. Nah, di saat itu saya sudah memikirkan hal yang enggak lazim lah. Saya itu dulu penakut, tapi sekarang lumayan lah karena terbiasa ya mungkin. Nah, saya itu orangnya penakut tapi penasaran. Setelah mendengar suara itu, saya mencoba mencari tahu suara apa itu, seperti itu. Nah, saya mencoba menuju ke kamar tengah saya menggunakan lampu lilin yang ada di kamar saya bawa ke kamar tengah. Kamarnya itu sebelahan ya, jadi kamar saya itu di depan, terus ada kamar tengah, ada lagi kamar di belakangnya. Jadi ada 3 kamar ya, jalur 3 kamar seperti itu. Dan itu suaranya di kamar tengah. Otomatis saya penasaran dan langsung menuju ke kamar tengah menggunakan lilin. Dan di situ situasi rumah masih
sangat berantakan ya, belum sempat dirapikan sepenuhnya, jadi masih simpan barang itu masih berantakan sekali, seperti baju-baju, koper-koper yang pulang dari Kalimantan belum dikemas lagi karena lemari juga masih kumuh sekali, masih kotor. Nah, di situ saya mencoba untuk mencari tahu sumber suaranya dari mana. Saya menggunakan satu buah lilin saja. Nah, di situ saya mencoba untuk mencari tahu sumber suaranya dari mana. Saya masuk ke kamar menggunakan lilin, tidak nampak sesuatu apapun, tidak ada orang. Kemudian saya sudah memastikan ya kalau di kamar itu tidak ada orang sama sekali, dan saya kembali lagi ke ruang tamu, tetap membawa lilin. Nah, sekali saya mau sampai ke kursi ruang tamu, suara itu muncul lagi, tapi suaranya beda, seperti orang motong bumbu cabai ataupun apa ya itu di dapur, seperti cek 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 cek, seperti itu, seperti orang masak lah, seperti itu. Nah, otomatis kan saya lebih merinding lagi. Nah, di situ saya langsung coba ambil lentera itu. Saya pergi ke dapur dan saya pastikan lagi apa mungkin tikus ataupun kucing ya. Di situ saya pastikan tidak ada orang, bro, tidak ada orang sama sekali. Ya, walaupun gelap-gelap, tapi saya menggunakan lentera itu untuk menerangi ruangan dapur itu sudah mencukupi lah. Kalau misal pun ada orang, saya pasti melihatnya. Tapi di situ tidak ada orang sama sekali. Dan saya mencoba telusuri lagi ke dalam kamar mandi, kan dapur saya gandeng sama kamar mandi ya. Nah, saya telusuri lagi, ternyata nggak ada apa-apa, dan kembali lagi lah saya ke ruang tamu. Sampai ruang tamu, belum sampai saya duduk di kursi, muncul lagi suara, bro. Itu rasa takut saya sudah nggak bisa diomongin, karena saya waktu itu masih sekitar umur 10 tahun ataupun 11 tahun ya, itu masih kecil sekali. Nah, ada suara lagi seperti orang cuci tangan lah, seperti air mancur, air keran dibunyikan seperti itu, seperti kerasa seperti orang. Tapi anehnya di situ tidak ada air sama sekali. Saya coba lihat lagi, dan yang paling membuat saya itu takut bukan main dan merinding bukan main, hampir semaput, itu saya pergi ke dapur tadi, di tempat ada suara air keran dibunyikan ataupun dialirkan. Itu suaranya ada, tapi airnya nggak ada yang jatuh. Merinding, bro. Saya pastikan dengan jelas itu membawa sebuah lentera. Saya pastikan menggunakan lampu itu suara air masih terdengar terus menerus, tapi tidak ada wujud sama sekali, bro. Sampai saya cari di kolong-kolong meja, kalau diceritakan mungkin lucu, bro. Saya ada suara-suara aneh seperti itu, tapi saya penasaran untuk saya cari apakah suara itu. Saya nggak nemu sama sekali, bro. Mungkin nggak tahu itu apa, saya tidak menemukan wujud apapun. Dan sampai beberapa kali bunyi terus, dan saya pun kembali ke ruang tamu lagi. Kembali ke ruang tamu, banyak sekali suara-suara seperti orang masak, seperti orang jalan kaki, tapi ya diseret seperti itu, bro. Dan kemudian saya abaikan, dan karena saya sudah takut dengan rasa takut yang sangat
nggak bisa diomongin lagi bro. Suara-suara itu terus bermunculan. Saya gedor tuh pintu rumah ya, padahal itu pintu tidak dikunci. Saking paniknya saya pengen lari ke luar rumah. Saya gedor, saya buka-buka, nggak bisa, karena itu gagang pintunya sudah mulai karatan ya. Jadi lumayan susah kalau nggak ditekan sambil diangkat seperti itu, nggak mau buka, nggak mau kebuka itu pintunya. Nah, saya gedor-gedor minta tolong sama tetangga. Tolong, ada hantu, ada setan, seperti itu. Akhirnya tetangga sebelah saya yang lumayan dekat, mungkin ini rumah saya ada satu pekarangan kosong, dan di sebelahnya lagi itu tetangga saya, ada rumah tetangga saya itu. Nah, saya gedor-gedor pintu sambil teriak minta tolong. Tetangga saya itu langsung menghampiri saya dan membukakan pintu dari luar. Dia bilang, ada apa, ada apa? Kalau bahasa Jawa, karena saya dari Jawa jadi menggunakan bahasa Jawa juga. Enak apa, enak apa? Enak hantu, enak mati. Karena saya masih kecil sekali. Henti. Wes kene karaku, seperti itu. Sini, sama saya. Diajaklah saya ke rumahnya dan diceritakan seperti itu. Banyak, karena malah diceritakan hal-hal yang belum pernah saya lihat lagi, belum pernah saya dengar seperti itu. Berbeda sama cerita yang saudara saya ceritakan. Banyak sekali bro, kan di rumah saya ini dulu yang pernah kejadian. Sampai anak tetangga saya yang itu nanti saya ceritakan di video selanjutnya ya. Ini cuplikan saja. Dulu anak dari tetangga saya ini pernah disembunyikan di rumah ini. Dicari sampai keliling rumah tapi nggak ketemu. Sampai selama 3 hari baru muncul di depan rumah saya. Nanti saya ceritakan di video selanjutnya, jadi pantengin terus channel ini, jangan lupa subscribe bro. Oke, jadi lanjut ke cerita saya. Setelah saya diajak ke rumahnya, saya dibikinkan minum teh hangat sama ditemani keluarga tetangga saya ini, diceritakan sambil menenangkan saya, sambil nunggu orang tua saya pulang. Dan setelah beberapa menit kemudian orang tua saya pulang ke rumah, dan saya langsung diantar ke rumah sama tetangga saya. Kemudian tetangga saya itu menceritakan kejadian yang saya alami tadi, karena saya di situ juga bercerita untuk apa yang telah saya alami malam itu. Mungkin karena saking paniknya saya dan saking penasaran, saya terus mencari itu. Saya waktu itu hampir pingsan bro. Untung saja ada orang menolong saya dari luar rumah ya, karena keadaan pintu rumah saya susah sekali dibuka. Oke bro, mungkin cukup sampai di sini dulu untuk cerita kali ini ya. Semoga dapat menghibur kalian semua. Dari cerita ini mungkin yang dapat dipelajari adalah ketika kita sendirian di rumah dan pernah mendengar cerita-cerita mistis ataupun cerita horor, jangan sekali-sekali pikiran kita berada di posisi pikiran yang kosong ya, karena pikiran kosong itu mudah sekali dimasuki sosok-sosok seperti itu bro. Banyak sekali cerita di lingkungan saya ini, karena desa saya ini memang desa terpencil dulunya ya. Banyak sekali cerita mistis yang pernah terjadi di sini, dan mungkin semua tetangga saya ini heran karena rumah ini masih saya tempati sampai sekarang.
dan alhamdulillahnya sekarang sudah tidak ada lagi hal-hal yang seperti itu. Oke bro, jangan lupa baca doa dulu sebelum masuk ke rumah. Oke, mungkin cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe channel ini. Oke, dan mungkin kalian punya cerita-cerita mistis ataupun pengalaman-pengalaman mistis, kalian juga bisa kirimkan cerita kalian ke email yang ada di kolom deskripsi. Dan kalian juga bisa menjadi narasumber di channel ini. Kami mempersilahkan, dan mari bangun channel ini dengan cara subscribe tuh. Mantap jiwa. Sampai ketemu di video selanjutnya. Saya akan menceritakan tentang anak tetangga saya yang pernah disembunyikan di rumah ini. Oke, jangan lupa simak dan ikuti terus channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Salam mistis, ruang mistis.